Welcome back to my YouTube channel. Pini a-vlogs abangke nelitum han an ketunsi paklang ponji, lasi nanglitum nanglangdun iktha, lapen ke labangso channel along kimi lang pulote subscribe iktha, lapen nangli jirpi jirpo atum aphan nang share pi iktha, lapen comments ta pi iktha. Dei to, tangte a-video le pangcheng ponnang. Nonke han ketunpo pulo jo. Nanglangdun ikbom non. Anke piyaj, harmit, mosla anke jokle jo. Anke non abangke ok si, ok jokpo. Kos ok. Nanglitum ke kos ok lason a-ok ke kopi ahan thor pensi nangtum ke kechocholo? Don mari atum, comment box along nangthan iktha dei. Nelitum ke bokbok si jokpo. Bokbok lo. Bokbok jok-et lo ya nonke. Bokbok, ingti, lang, panlo. Ke kangvui pachor ma nangpo. Ke. Komat si kechokangtung lo? Comment nang nangthan noi. Nangpathai beti ne. Nangthan noi, nangthan surang noi. Comment nang dei. Anke pachi-up thupo. Anke lang thupo. Theklonglo bo. Koson lo chumi, chumi uye ason ma. Bokbok abang asap o, men me cholang jo. Alom subak pamen thunangpo. Abokbok abang hedi mane local kalidet mati di ama ke. Lason abang dovai pen abokbok pinang mati di. Amat men uidet ti labang ke. Hanso pen rusun, hanso pen rusun ketok si joklo. Langdun iktha. Angkong vui thupo. Oh, labang le kaprek ahan lo. Labang ke alai pat lapen alu lapen hen pa. Lata lo, nelitum ningve ahan lo. Lapen ke non abang ke neli rusun pen hanso tokpo. Labang ke laipat ahan long aphan lo. Itum kechopiklo mane athang tin long ta joklo labang ke di. Mane packet masala abang la-an ihe. Oh, la tharmit do nangpo. Packet masala ta chu kecho ahut mane chu kecho he tame packet masala avi pusitame chomelo la hansun pen hanso joklote hedi. Nanglitum ta keklem klelang atum try tha, chome ikson lason ajat abang hedi. Laso han ta kemenlo jong ke. Oh, pini laso video ke la-ansi kangtonlo. To next video along le mo chetong ik thunang, dei tangte kardom.